Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ peuˬ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ March ha pa 24 nyi shiˉ peuˬ ngaˇ nyi suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw leh, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 2, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 10 hpehꞈ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 10, Maˇ maw maw nawˬ g'a tuˬ hkanˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ kawˆ. Nawˬ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ neˇ haiˬ lehˬ, nawˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo baˬ keu leh, 10 nyi hk'a gaˬ fawˉ mehˍ ve htaꞈ nawˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve shi uˉ tcuhˍ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hk'awˆ la tuˬ yoˬ. Suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, Koˇriˇyaˇ mvuhˇmiˬ le Kaoˇriˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ htaꞈ Jaˍpaˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpeh g'a ve yoˬ. Hpeh g'a leh cehꞈ piˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ hk'aˇ gu ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui suh tuˬ ve miˬ k'oˍ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ duˇ tcuh ve yoˬ. Miˬ k'oˍ hk'aw, miˬ k'oˍ duˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ miˬ k'oˍ hk'aw loꞈ-e tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve Jaˍpaˍ maꞈ poˍ ehˉ chi htaꞈ maˇ k'oˆ le, Shaˍ laˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ maˇ yonˍ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ chiˇ baˬ ve yoˬ k'o, chi teˇ hkui nawˬ awˬ to nawˬ miˇ nawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shaˍ laꞈ chi yawˇ miˇ, yawˇ miˇ ma mehˆ hpfuhˇ a nyi, yawˇ yaˇ teˇ hpaˍ nyi, nyi ma hk'aw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ jaˇ-oˬ. Yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ k'o, yawˇ miˇ yawˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a suh tuˬ yoˬ. Chiˇ baˬ k'o g'a ponˬ tuˬ yoˬ dawˇ nyi leh, yawˇ chi chiˇ baˬ tuˬ ve hpawˇ lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ baˬ tuˬ hpawˇ lo ca dawˇ tawˆ la leh tawˇ yaw ha te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma chi k'oˆ piˇ ve, Lawˇ pfuhˍ-oˬ, nawˬ maˇ heˆ heˆ ve tawˇ taˇ yaw mehˍ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ chehˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh mvuhˇ haˉ awˬ caˇ tuˬ ve awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon gu law taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve pa taw, oˇ ve teˇ hkui awˬ hpawˇ chi g'aꞈ teˇ pawˆ shaꞈ teꞈ k'awꞈ g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ baˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ laꞈ chi ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ leh yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ hui duˇ taˍ ve miˬ k'oˍ hk'aw ceh hk'a peu-eˬ awˬ teꞈ teꞈ jeꞈ g'aˆ pfuhˍ piˇ leh tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Koˇriˇyaˇ tehꞈ k'oˆ ve Kaoˇliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bon hpawˇ shiˉ hpawˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ve a shaꞈ tanˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ tanˇ leh hkanˍ suh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi cawˬ la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yeˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, a sho-eˬ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a suhˍ sheˆ leh kawˍ taˉ laˇ ve awˬ hk'oˆ lo laˬ ve pa taw yeˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ-oˬ le. Suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve chi k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ loˍ laˇ-oˬ law. Awˬ lawn shehˆ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teꞈ la nawˇ la tuˬ awˬ pon, maˇ heˆ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teꞈ la nawˇ la jaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ hehnˇ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ bon teˇ pawˆ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˉ-oˬ le, meuꞈ keu ngaˇ k'oˆ ve, meuꞈ keu ngaˇ. Meuꞈ keu ngaˇ k'oˆ teˇ ceuˬ chaw, k'aˉ pehˉ lehˬ, ngaˇ k'aˉ pehˉ lehˬ cawˬ ve yawˇ chi awˬ peuˇ nehˆ piˇ-a k'o, teˇ peˇ leˆ ve teˇ hkeh teˇ hkeh k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve hk'e le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, g'aˇ hteꞈ ciˍ yanˍ hehnˇ k'o g'aˇ hteꞈ Hkriꞈ yaˇ chi maˇ la ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, AD 70 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi g'aˇ hteꞈ ciˍ yanˍ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. A shu awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ, ciˍ yanˍ ve hehnˇ jaˇ htawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ taˍ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn chi biˇ zuhˇ laˬ ve chaw ngaˬ hui a shaˆ mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh hk'a gaˬ kaꞈ gaˬ la ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ yawˇ hui lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Poverty le, poverty, haˍ g'awˇ jaˇ k'oˆ ve, poverty. Mawˇ jeˬ maˇ cawˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o haˍ g'awˇ jaˇ ve le. Maˍkeˍdawˇniˆ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh hpu taˇ shaw shaw leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ ga piˇ ve kanˉ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ te taˍ ve, haˍ g'awˇ jaˇ. Yawˇ hui paw sha ve chaw maˇ cawˬ. Pa heh tiˬ le, pa heh tiˬ k'oˆ ve chaw, haˍ g'awˇ jaˇ kaꞈ bon hk'aw shiˉ hk'aw ha lehˬ jaˇ ceˇ, bon kanˉ shiˉ kanˉ nyi ma bvuhˇ jaˇ pfuhˇ jaˇ ceˇ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, power tehꞈ k'oˆ ve kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Hpi shehˆ maˍ naˉ le. Poverty k'oˆ ve haˍ g'awˇ ve, pa heh tiˬ tehꞈ k'oˆ ve bon hk'aw shiˉ hk'aw ha lehˬ ve cawˬ ve pa taw, power tehꞈ k'oˆ ve kanˇ paˆ, kanˇ paˆ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo nyi ma yeˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi g'aˇ hteꞈ teꞈ la nawˇ la ve, shaˍ muˇ raˍ naˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ciˇ cawˬ shaˍ lo Pawˇliˇkaˆ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui kaˇ jaw tuˬ yoˬ le. A shaꞈ 86 hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve, awˬ hawˉ lo aˬ miˍ te g'awˆ hpoˆ leh awˬ hk'oˆ lo, hkuiˉ dawˇ hk'oˆ lo hpeh tiˍ taˍ leh aˬ miˍ tuˉ pehˍ tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ chiˇ baˬ ve k'o, laꞈ haˉ nawˬ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, shaˍ lonˉ chi htaꞈ maˇ k'oˆ le. Ngaˬ a shaꞈ 86 hk'awꞈ gaˬ peuˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ naˬ tuˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ te laˇ. Ngaˬ maˇ daꞈ ve teˇ pawˆ kaꞈ maˇ te laˇ. Hk'aˬ hk'e te leh chi hk'e ceh ceh daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ ca chiˇ baˬ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh, aˬ miˍ tuˉ pehˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi g'aˇ hteꞈ teꞈ la nawˇ la ve awˬ yanˇ chi awˬ, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ hehnˇ jaˇ htaˇ yonˍ ve chi g'aˇ hteꞈ yeˬ ve yoˬ le. Suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ laˇ k'o, chiˇ baˬ ve chaw laˇ, nyi ma yeˬ chehˇ ve chaw laˇ, a shu yawˇ awˬ to k'awꞈ chaꞈ nyi sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ce k'ai piˇ lawˬ ve lehˬ, chi miˬguiˬ ve paw sha ve awˬ ceuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ maˇ leuˆ tcuh gaˇ le. Miˬguiˬ yaˇ paw sha jaˇ-oˬ, chi beuꞈ co e a shu yaꞈ maˇ shiˍ-oˬ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ sha jaˇ-oˬ. A shaꞈ teꞈ sha tuˬ awˬ pon laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ te tawˆ laˇ ve pa taw, chaw yaˇ te tuˬ maˇ loˍ ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, chaw yaˇ te sha a shaꞈ teꞈ sha tuˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'aˇ hteꞈ ce k'ai ve yoˬ ceˇ. Chi ve awˬ hk'aw lo W shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo W teˇ maˬ chi white tehꞈ k'oˆ ve, paw sha ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'aˇ hteꞈ paw sha la ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, godliness tehꞈ k'oˆ ve, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ shiˍ la puiˉ la leh uiˍ la mvuh la ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˆ maˬ teˇ maˬ witness tehꞈ k'oˆ ve, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve. Yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ paw sha jaˇ ve, chi pa taw cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ biˇ jaˇ pa taw, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ceꞈ jaˇ ve, co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ nuˇ k'ai ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, paw sha ve htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ e tuˬ haˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, sheˉ lai ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ g'aˇ peu ve g'aˇ va ve teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hpu shi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hpu shi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ ve, hpu cawˬ k'o hpehꞈ laˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ce k'ai ve yoˬ. Hpu shi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, teˇ geh nyi daꞈ ga daꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ paw sha jaˇ ve pa taw, miˬguiˬ hpawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ uiˍ la mvuh la jaˇ ve pa taw, co ha hpawˇ g'aˇ hteꞈ ce k'ai chehˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi co ha hpawˇ ce k'ai ve laˇ, uiˍ la mvuh la ve laˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ shi uˉ tcuhˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve hk'e le, paw sha jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. A nyi shawˉ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ aˉ taˍ ve hk'a shuˍ, bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ aˉ taˍ ve hk'a shuˍ, tawˇ naˉ ve 30 awˬ hk'aw lo k'oˆ, suhˍ leh k'awˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, paw sha jaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ leuˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw lo maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, haˍ g'awˇ jaˇ leh shu mawˇ ca hk'awˇ caˇ leh G'uiˬsha ve awˬ hponˇ htaꞈ te luˬ te shehˆ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teꞈ la nawˇ la ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Co ha hpawˇ lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ chawˇ te ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ htaꞈ hpawˇ lo ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve hehnˇ jaˇ kaꞈ, co ha hpawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ ca ve pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ htaꞈ hpawˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ sha leh sha ve sha ve htaꞈ g'a hpuˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi co ha hpawˇ awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ nuˇ k'ai ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ leh hk'a gaˬ kaꞈ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ htaˇ, co ha teꞈ ve shi uˉ tcuhˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hk'awˆ tuˬ ve law. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ha keu awˬ hk'aw lo keu hkuiˉ a laˇ k'o, ha keu lehˉ hk'oˆ cawˬ aˉ tuˬ ve chaw laˇ, ha keu lehˉ hawˉ loꞈ e tuˬ ve chaw laˇ. Tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ keu hkuiˉ a nyi laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'oˆ cawˬ aˉ tuˬ laˇ, maˇ heˆ k'o ha ma hk'aw ce tuˬ laˇ. Paw ve sha ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui ha keu lehˉ hk'aw keu leh keu hkuiˉ a laˇ k'o, ha keu lehˉ hk'oˆ cawˬ aˉ tuˬ ve laˇ, mvuhˇ awˬ hawˉ lo ha ma hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve laˇ. A shu yawˇ awˬ to yawˇ dawˇ a nyi le. Haˍ g'awˇ ve htaꞈ cuˇ leh keu hkuiˉ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Paw sha ve htaꞈ cuˇ leh keu hkuiˉ a laˇ k'o awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ tuˬ ve laˇ. Coˬ kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ piˇ k'oˆ ve chaw, haˍ g'awˇ jaˇ kaꞈ suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ, paw sha jaˇ kaꞈ suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, co tiꞈ ha tiꞈ shi uˉ tcuhˍ ngaˬ hui g'a tuˬ cawˬ ve law. Chi pa taw suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ. Suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ tuˬ, ngaˬ hui loˍ ve law. Ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, ngaˬ hui nyi ma yeˬ tuˬ maˇ k'oˆ, paw sha jaˇ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma yeˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ve chaw ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ co tiꞈ ha tiꞈ shiˍ uˉ tcuhˍ htaꞈ g'a hk'awˆ tuˬ ve htaꞈ shiˍ taˍ leh, nyi ma dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ laˇ-oˆ, ga laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yeˬ hpehꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ bon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ-oˆ. Te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ leh veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve cawˇ ve hk'e G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chaw mawˇ awˬ puˍ awˬ pi leh mehˇchawˇma teˇ hpaˍ awˬ pon loˍ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e le, awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve, daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ ve hk'a shuˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˆ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw te hpehꞈ tuˬ leh, leuˉ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ ve hk'aw teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ ceuˬ ve zinˇ k'ai tuˬ k'o, a shu te a tuˬ le. Awˬ veuˬ chi htaꞈ k'oˆ k'ai tuˬ k'o, a shu te tuˬ le. Bon lawˬ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ k'o, a shu te a le. Yeˍsuˆ ceh te la ve yoˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ htaꞈ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ geh cawˬ ve, nawˬ ve chaw htaꞈ gu na-e piˇ leh a tuˬ yawˇ te ve, yawˇ htaꞈ chi k'o maˇ hpehꞈ dawˇ ve awˬ tehˬ hpehꞈ la tuˬ, hpehꞈ la daꞈ ve Yeˍsuˆ yoˬ. Nyi ma shiˍ hk'aw hk'aw hawˉ chehˇ ve a shu yuˬ baˬ le. Dawˇ sha g'awˇ leh ve awˬ bon a shu piˇ la tuˬ le. Dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ a shu ponˬ laˇ le. Yeˍsuˆ ceh te la ve yoˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ htaꞈ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ geh cawˬ ve, naˬ ve chaw htaꞈ gu na-e piˇ leh a tuˬ yawˇ te ve,